henter mi alma, ku henter mi bida. Asina mi ta hiba melodia den tur skina. I tur mi kosecha ta pa bo aunke ta di mi. I mi por lubida di unda mi mes ta bini. Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Si bo tende un dande sona por ai ta mi hendenan. Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan. Chapi bari ku kachu zona ya bo sa ta mi hendenan. Dirisa un bachi bachi di kota mi hendenan. Si bo tende dushi si mata ta mi hendenan. Si bo wana wapu mailon esei ta mi hendenan. Chanso, hey, bai kue, hey, bai kue. Dushi. Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Oye, si alguien te dice que lo que ta mi hendenan. Si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan. Si bo mira nan kolo indjan ta mi hendenan. Hallo, Jantje kom naar buiten tambe ta mi hendenan. Si bo mira nan sente sente ta mi hendenan. Dia di Rincon ku wapa ta mi hendenan. Hey, felis anochi. Nos ta, nos ta on, nos ta on ku nos programa The Shining Light. Un anochi bendishoná, un anochi tremendo pa boso tur. Hey, nos tin un bia mas, mi kasá. Sí. Bon nochi, Dushi. Bon nochi, tur esnan ku ta den nos sintonia, esnan ku ta mirando nos di riba nos plataforma di The Shining Light, riba entrevista ku òf via di YouTube. Esun ku no tin Facebook tambe por sigui nos. Anto awe nochi nos tin un bia mas ku un programa tremendo, positivo. Sigur, Anto sigur. ku un hoben dinámiko. Anto e ta di nos sanger tambe, mi kasá o no? Sigur, sigur. Un hòmber hopi dinámiko. Si mamos nos tin Gaylord Pisas, tambe tabata algu tremendo, mi kasá. Nos a kòmbersá ku un hoben tambe talentoso. I awe tambe nos ta bin ku un hoben mas talentoso. E mi kuminsá bisa bo danki Pasobra nos tin mag di usa bo ruimte eigenlijk, pasobra nos ta mira nos tur djalmars anochi den e ruimte, esaki ta e ruimte di mi kasá, anto danki ku nos por permití nos usa bo praktijk eigenlijk. Kiko bo ta hasi den trouwens eigenlijk pa kuminsá? Aki den mi ta hasi masashi, anto tambe coaching, anto mi ta duna masashi na hende muhé, Prinsipalmente mi ta hasi e parti di wellness, anto e wellness ta pa trese un balansa den bo bo kurpa, bo mente, bo spiritu, bo alma eigenlijk, anto ku bo espiritu, anto esei mi ta hasi el'e ku masashi, ku zeta esensial mi ta usa pa esei, tambe suplementonan natural, anto mi tambe tambe mi ta hasi handmassage, voetmassage. Wow, no, to te hele hoop, hele hoop, hele hoop. Sí, Alleen sí, voor sí. dames toch, hè? Sí, abo, abo, eksepshon di, Sí, oké. eksepshon di mi kasá ainda, Oké, pasobra oké, e oké. ruimte ta muchu paden, pero esei ta mi kasá ta mi kliente Pe fiel di e nòmber, oké. di e In ieder nòmber. geval, si hende muhernan ke ke nan por bai riba bo página Jeremy Rollins? Sí, nan, nan por a manda mi un, sí, nos ta bezig ku e website anto ku mi página, pero nan por manda mi un personal bericht Riba bo. via mi Facebook página Jermyn Rollins. Anto si nan ke sa mas informashon, vooral hende muhénan ku tin mester di un tiki relax pa bo hormoon balans, den bo kurpa hopi bia nos no sa mes ku nos tin problema ku eseinan pero shonan esei ta ta un bida di Sí, nos so ta ta mi ta mi anochi. No, nos ta bin bia ku esei. Danki, danki pa pa e Sí, paso espasio. dor ta bo ruimte mi keda duna bo e oportunidat. En ieder geval, nos ta e anochi ku Riangelo Escudina, mi ta kere pa hopi hende ku konosé e kanson Danki pa warda i sablika mester konosé manera aki, pero laga nos laga mes mesora subi tarima aki. Riangelo, Hey! felis anochi! Bon nochi, Bon nochi, Riangelo! bon nochi, bon nochi, bon nochi. Danki pa e invitashon, Tio ku Tanchi. Mi ta sumamente kontentu di tei di por kompartí e plataforma awe di The Shining Light. Ey, nos ta hopi contento di tin bo tambe, Riangelo. Nos ta, nos, nos, ya, di mes, nos conoce otro, pasobra mi ta bo tio trouwens, esnan cu no tabata sa, pero bo ta un di e hobennan cu ora nos tabata bezig cu e programa aki, The Shining Light, treciendo nan dilanti cu ta haciendo algo positivo, sigur, sigur, cada bes cu a ta pasa den nos mente, anto m'a, m'a bisa bo caba cu nos lo ke entrevista bo. Siman pasa nos tabata tin Gaylord Pisas tambe, un hoben cu ta haciendo cosnan great y bunita. Anto bo sa ki ta great, Riangelo? Di trese hobennan manera bo sa asina pasobra mi ke pa hende komprondé ku No ta eksepshon bosan ta ku bosan hasi lokual ku bosan ta hasi. Ta mesun hende bosan ta, pero ta otro kosnan ku bosan si a hasi ku por yuda otro hóbennan hasi, nos ta interesá pa tende. Anto, mi promé pregunta semper ta esaki, Riangelo, Ken ta bo mama i ken ta bo tata? Mi mama, mi mama ta Sonali Rollins, anto mi tata ta Roland Teslatina. Dus yes, dos mayor ku a lanta mi bon, te ku awe mi ta aktor, empresario, studiante, tur kos, di todo, di todo un poko. Cantante. Cantante, no. Cantante. Declamador. Hopi cos, hopi cos mes, en verdad. No, mi ta puntra, mi ta puntra, hopi bia mi ta puntra mi, mi, mi invitadonan, ken ta nan mayornan, pasobra mi ke trece dilanti tambe cu input di mayor semper ta importante. Input di e mayornan, ki ora bon ta para ketu, pero e ta asina importante pa nos para ketu con E mayornan ta trese input den bo bida. Pero awor ku bo mester bo a bisa kaba kuantu kos bo ta hasi, ta kai di kua bario bo ta, unda bo a nanse, den den kua burt bo a krese. Bo ta einan ke ta bai sigur, òf no? Den e burt ei. Sí, ya, mi a nase, mi a biba den e bario di di Sint Michiel, pero sí mi a nase mas den e bario di Korrelsberg, Seka oma, oma Elka, einan ami huntu ku mi primonan nos a lanta for di chikitu ta hunga beisbòl den e bario di Korrelsberg. Tur merdia despues di skol nos tabata bai aya na Prospect serka oma. Anto ya, despues atardi mama ta bin buska mi, anto nos ta bai kas, kual ta na Sint Michiel kaminda mi ta biba tambe aktualmente. Ok. Oma so? No bo kòrda, no lubida otro hende pasobra nos ta live. Richard, no kòrda, nos ta live. Tin mas hende bo tin ku menta nòmber. Sí, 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 sí. Sí, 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 sí. Mi tabata bai serka tanchi tambe sa ti suiker na montaña, mi tabata bai serka tanchi Mirna tambe na Skalo. Ke me ya nos tabata pasa diferente kaminda, ami huntu ku mi primonan, anto asina nos a krese. Anto ya, awe nos ta birando tiki tiki, creciendo pa nos ta e e adulto cu nos mester bira, e hoben ehemplar, despues e adulto ehemplar, despues mi baho pensioen mi ta bira e e pensionado ehemplar. Sí, sí, sí. Ey, tremendo. Ey, nos ta conversa, nos ta bay conversa un beki di Corsville Store. Esey, de bira, trae, bo traha esey tambe tin par di caha, par di tremendo cosnan cu, pasobra ta dos siman pasa, un soño di bo a bira realidad. Dus nos lo yega nan sigur sigur, nos ta bay bouw op, nos ta ke sir san ku ke tene ku e kors, bo tin ku warda ratu mas, pasobra nos ke sa, nos ke sa mas tantu ken e mucha homber ki ta, kiko ta su pashonnan, kiko ta e kosnan, kiko ta su drive, ta kon bin e ta e ta hasi tur loke nan ke la hasi. E bo nos kuminsá no, bo ta bo bo tabata fe chikitu, na mi pone un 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 pek pasobra ta fe chikitu no mi por a mira ku bo ta bezig ku diferente diferente ku nan mi pone esaki, no wak esaki. Nan bo ta nos ta mira un potret di bo aki Rianjlo Escudina pa hendenan ku ta pa komprendé ku ta fe chikitu mes bo ta bezig. Ki nos ta mira e potret ei, Rianjlo? Sí, esei ta un potret. Parece que ta hopi pret. Ok, esaki tabata na aña 2011, na aña 2011. Mi a bai kanta tumba e aña ei. Mi a bai kanta tumba. Despues di no a kai den premio ku tur eseinan, mi no a kai den kualifikashon i nada di eseinan. Den e mesun temporada ei tabatin Rey, pero participando pa Prins y Pancho na banda abou, pero den caso aki nan hasi Rey, anto tabatin un participante so. Anto ei nan a nan a puntra mi si mi ta interesa pa bai. Anto ya, mi ta tin mi trahe kaba ku mi a kanta den Festival di Tumba, ta ku e mesun trahe ei mi a presenta e siguiente siman na banda abou y mi a gana, mi a sali Rey di banda abou 2011 di Carnaval. Ah, bo ta papiando di, bo ta papiando di ora di e, di e pek aki ori. Sí, di e pek ei, esei ta na momento ku nos ta bai den marcha, e marcha di banda bou, e marcha di banda bou, yes. Awor, Yangelo, bo ta bisa, bo ta bisa ku bo a kanta, anto esei ta un di bo, un di bo kosnan ku bo ta hasi. Ta for di edat yong bo a kuminsá kanta? Pasobra bo ta basta yong einan ka, einan, Yangelo. Sí, mi a kuminsá kanta for di edatnan yòn. Na aña 2009 mi a partisipá den un obra teatral. For di nan mi a bisa ku mi tin e talento di di kanta. Nos a kanta i nos a presentá un obra ku yama Ayera, Awe i Mañan. Nos a mustra kon Kòrsou tabata ayera, kon Kòrsou ta awe i kon nos lo ke pinta Kòrsou mañan. Esei ta un obra ku nos a hasi for di aña 2009. Anto e nan bin encontra e talento y e don cu mi tin pa canta. Anto despues, 2010, ma, mi mama puntra mi cu mi kier bai participa. Ma bisele no. Anto na aña 2011 e mes a bai skibi, mi mes a bai skibi mi nòmber, anto Miami de kos. Despues di einanan, mi a keda kanta, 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 kanta te dia di awe. Danki pa warda. Danki pa warda. Sí, sí, nos yeah. nos ta bin un beki. Dus uiteindelijk um, e, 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 e talente a worden descubrí pa motivo un babait canta un bianto e, e, e la, e la, e la, como bisa? E ta bon anto ba keda así, maar bo bisa, bo bo mes keda besi, e da bo mama a, a pushabo eigenlijk. Sí, pasobra ya, ora, ora nos ta partisipá na e, e obra teatral 2009, esei tabata den grupo, den grupo nos no tin masha bèrgwensa di kanta, pasobra ya, manera un kor, un hende kanta falso den un kor, no ta ken ku ta ta ripará ku por point bisa te persona ei ta kantando malu. Anto, e, e diferensia ta ku e temporada di bo ta kanta den un grupo, anto despues mi a bira mesora 30 Festival di Tumba Miami den kantamentu kual ta ami ta e úniko persona ku ta kanta mi to lo no tin niun hende pa stui mi. Ke mei ahí tabata un push di di risiko anto si nos mira bon te dia di awe mi a keda un persona ku ta gusta risiko mi ta gusta kore risiko si nos no por nos ta ban nos ta ban purba di logr'é tòg nos ta ban traha riba dje pa nos por make it happen. Ta significa cu for di momento cu bo cuminsa subi tarima, bijvoorbeeld podium, nunca bo ta tin bijvoorbeeld vrees di locual hende ta bisa bo. Bo tabata un hopi cu tabata fin chikito tabata tabata durf haci hopi cos yo Tony Angelo. Correcto, si. For di chikito mi tabatin hopi corashi, mi a participa na diferente cos. Despues mi a participa tambe na lesa pa otro scucha di scolnan basico, scolnan basico, mi a participa na esey y tambe mi a gana pa boki papiamento. M'a gana lesa por skucha, m'a sali deklamadó di kultura e temporada ei m'a partisipá ku hendenan basta grandi i ami tabatin diestres, dieskuater aña. M'a partisipá ku hende basta grandi, m'a representá e e bario di Scharloo, Fleur de Marie, tambe mi a gana, anto despues presentá riba dia di bandera riba Brionplein. Anto ya for di e temporada ei mi a bira un hende di di publik. Despues tambe mi a hasi un obra teatral Ami Tin e Magia Kaminda nos ta mustra kon e tentamentu den skol ta i kon nos tin ku kuminsá kambia esei, kon e parti ei tin ku kuminsá for di na kas. Nos tin ku kambia e manera ku nos ta instruí e muchanan pa nan por bai skol, pa nan no tenta na skol, wak kiko ta e komentarionan ku nan ta duna, wak kon nan ta atendé ku otro. Anto ora mas e obra ei mi tabatin dieseis aña, anto ba mi ta djis sali, mi ta bai kana den Sambil, anto ba par di mucha mas chikitu ku mi, mi ta kere di dies, nuebe, dies aña asina tabata kore bin, anto nan ta yama mi Tonchi, Tonchi, anto mi ta manda hey, wak di ripiente mi a kuminsá ta e e e artista komo aktor den e kaso aki, mi kuminsá trek atenshon di muchanan. Anto, ya, e ora bo ta bo tin ku bira un role model, no? Mi tin ku sa cuando mi ta papia ku nan, mi ta bisa nan, bo kòrda komportá, bo kòrda no ta tenta na skol, ke men for di einan, ya kaba mi a kuminsá bira e public figure, anto mi a kuminsá mira ku tin basta hende ta wak mi, dus mi mester ta un voorbeeld. Anto bo ta bisando e ora e muchanan ku, paso e komedia, bo mes a skibi e komedia? No, esaki ta un Un komedia ku a wòrdu skibí pa un fundashon, un fundashon ku ta Ivory Foundation, nan a hasiel, nan a skibi e obra, anto nan a manda buska un grupo di aktuashon ku mi tabata den e momentu ei, anto ami tabata un di e protagonistanan, e parti malo, ami tabatin mucha hòmber ku tabata tenta ku tur eseinan, dus hopi bes ta nèt e personahe robes ta esun ku ta hala mas tantu atenshon, ta p'esei mes bo tin ku zòrg pa despues di e obra bo keda kompartí e mensahe ku a wòrdu duná na fin di e obra. Awor kon bin fe chikitu bo ta tin bo ta interesá kaba pa yuda otro hóbennan? Bo tin bo tin e kurason ei pa ta un role model? Porque mi bo ta papiando di kuantu aña bo ta tin e temporada ei? Ah, de 5 a 6, de 5 a 6, de 4 a 6, sí, basta chiquí. Ya acaba bota bota sinti, bota sinti acaba ku boti un misión ku ku boti un llamada of misa con aba ta llamele pa bo trece un un cambio den e manera di pensa di hobennan? Ya, mi no sa ku mi ta yam'é un yamada, pero pa e temporada ei mi tabata haña algu great. Mi tabata gewoon mira kon mi ta duna un bon voorbeeld, anto pa mi ta haña feedback, anto pa mi ta haña e steun di, ok, e hendenan ta gustando e voorbeeld ku mi ta dunando, e hendenan ta gustando e mensahe ku mi ta tresiendo, what about mi, mi sigui hasi mas di esaki. Dus, na e momento ei mi no tabata mira komo algu di un yamada, mi no tabata mira mi komo un messenger, pero djis mi a haña e oportunidat. M'a deliver e oportunidat, anto e hendenan ku siento mi di, si e kos aki ta un kos bon ku mi ta hasiendo, what about mi sigui hasié? What about mi mi sigui enkurashá? What about mi sigui motivá? What about mi kuminsá siña hóbennan pa sali for di e box i pensa out of the box? Anto el a bira un hobby, el a bira un hobby pa mi. Mi a kuminsá traha obranan, United Generation, nos a kuminsá traha obra, diferente obra, ami ku Shenyo Boxhoven, kual nos ta gewoon motivá. Esei ta nos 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 meta final, djis motivá. Nos ta trese nos mensahenan na un manera chistoso, pero ku e e e konklushon final mester ta ku nos por motivá e hóben, e empresario, e e mama, e tata, ken ku ta ku lo wak nos obranan, lo mira kon kon nos ta motivá nan. Nos ta hinka motivashon den tur loke nos ta hasi. Te pa despues ku ora nos yega binti bintiun ku nos ta den dje awor aki ku kaminda mi a bini ku Korswil, motivashon, motivashon. Den mi kesnan ku nos a bai papia di dje un beki, motivashon. Esei ta algu ku ban bisa pa dies aña kaba mi ta gustando pa hasi, anto lo mi ke sigui hasi sigur tambe den futuro. Awor, Riangelo, komo komo hóben, mi ta kere bo tambe a mak mei bo struggles, bo strugglesnan komo hóben, pasobra hóben lantando, bai skol, tin diferente kos ku hóbennan ta mak mei ku ta hopi mas, ku ta duru tin ora, pasobra nos no sa, kada nan ta bisa kada kas tin nan krus. Den bo kaso, mi ta kere bo tambe ta tin bo bo strugglesnan, pero ta kon abo a gaat om ku nan, pasobra tin hopi hóben ta tende, mira, mira bo awor ki kaminda bo ta, ta bisa bo tin, bo ta papia fásil, pero bo no sa den kiko ami ta. Kon abo a surpasá e tiponan di strugglesnan ku bo tambe bo a mak mee komo hóben? Ok, ami a surpasá hopi kos dor di kere den mi mes. Tabatin hopi kos bèrdat ku a pasa, ku por a kibra mi, ku por a kita mi for di e kaminda, pero mi ta kere den mi mes i mi ta kere den e simia ku Dios a planta den mi, anto e soño tambe ku Dios a planta den mi, e simia, e soño ku Dios a planta den mi Anto di no matter what mi tin ku make it happen. Anto esei ta e kos ku mi ta purba pa hasi tur dia. Mi tin ku make that thing happen no matter what. Esei ta mi motivashon. E no tabata fásil, nada nada no ta fásil. Tur kos tin su kontratiempo. Kuminsando for di e temporadanan yòn ku mi a kuminsá kanta Bo no ta kanta den tono. Ta dor di praktiká, praktiká, praktiká nos ta ban kuminsá ku e tononan. Despues nos ta kuminsá solfia, despues nos ta kuminsá subi di tono, nos ta ba di tono i nos ta kuminsá hasi e diferente kosnan ku un kantante ta hasi. Meskos ku un aktor. Ami ta un hende ku mi tin e zwaktepunt di mi ku mi ta hari semper riba stage. Mi no por tin un ròl serio pasobra mi ta hari. Pero dor di praktiká, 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 bo ta yega ku ok, awor si mi tin e seriedat, awor si mi tin e e strength ku mi tin pa pa por aktua serio anto keda den mi ròl. Anto asina tambe ta bai riba tarima, patras di tarima, ta hopi kos tin ta pasa, hopi kos ku t'ei pa kibra bo, hopi kos ku t'ei pa deskurashá bo, pero e ami semper ta mira e punto final ku mi ke yega, anto no ta laga nada nada stroba mi di yega e punto final ei. Ok. Ahora nos papia un tiki di, di tambe di e grupo ku kuminsá ku boso tine, tine ainda, United Generation. Um, um, konta nos un tiki di e grupo ei. E nòmber ei tambe ta un nòmber, ora bo tende, e ta, e ta nifiká hopi, pero mi no sa, mi ke puntra abo, um, kon bin e nòmber ei, anto ki e grupo ei, kiko e ta nifiká pa abo? United Generation ta un di e promé um, um, gruponan ku mi a lanta. E ta ègt para pa un generashon uní. El a kuminsá tambe riba un manera masha prèt mes despues ku mi a sali Rei Tiener di Sint Jozef na aña 2015. Mi di what about e e loke m'a presenta e dia aki no sigui share to the world pa mas skol ki eseinan ku eseinan anto e ora m'a puntra Denzel ku Shenyo Shenyo Boxhoven anto ku Denzel Mercelina na e momento ei anto mi di ku nan what about nos ban presenta e loke ami a presenta e dia ei pa Rey Tiener di Sint Jozef what about nos ban presenta mas kaminda. Anto asina nos a kuminsá presentá na Triniteit, despues nos a haña un posibilidat pa nos por a presentá den Centrale Bank, nos a bai skolnan spesial, anto mi di no, esaki ta algu ku lo mi ke hasi serio. Kima loke nos a kuminsá hasi ahorita, nos ta prepará diferente obra chistoso ku nos ta bini, nos ta presentá den temporada di karnaval, den temporada di Pasku, Pasku di Nasementu, tur e selebrashonnan ku skol tin òf famianan tin òf Moederdag, Vaderdag, tur eseinan. Nos ta kore rònt Kòrsou, nos ta presentá, anto nos ta ser'é semper den un desèmber ku un show grandi. Nos so far nos tabatin tres show, un di nan tabata yama Den Laman Kòrá, kon nos tabata pone kon tur kos ku nos pensamentu, nos akshonnan, tur tur e kosnan ku nos ta hasiendo ta hinkando Kòrsou den un laman kòrá. Nos a hiba esei, nos a hinka esei den un obra. Despues nos tabatin No Por, esei tabata un ku a dal hopi hopi duru, No Por, nos a bin trese tur e kosnan ku no por, nos a bini ku dos famia riba stage, anto nos a bisa kiko ta e kosnan ku por, kiko ta e kosnan ku no por. Anto e parti di mas prèt tin beta ku dor di arte nos por mustra hende asina tantu kos ku nan no ta konsiente di dje. Despues nan ta wak nan ta bisa, wow, mi ta, mi ta rekonosé mi mes den e personahe aki, mi ta rekonosé mi mes den e persona ei. Anto mi tabata hopi kontentu mes ku e reakshonnan ku nos ta haña despues di no por kon tur e kosnan a bai. Anto esei tabata un e di dos obra di nos ku a dal masha duru me. Anto e di tres ku mi tabata ku nos tabatin tabata algu di Pasku. Mi no ta acorda con, mi no ta acorda su título. Mi no ta acorda su título. Si Esun Shane e ta de lo como. laster, toch? Nan, Sorry? ainda ta pone, ainda nan ku site ta pone riba Face, ta pone riba Apple beki pa wak. E, e, e Sí, sí, título. laat pone, laat mandé un beki. Anto ese tabata e di tres obra, nos ta presenta ese, nos a enfoke den e temporada di Pascu, nos a bai un tiki mas de enfoke caminda nos ta pidi Papa Pascu diferente cos, si nunca nos ta yele bek seka Papa Pascu, anto ese tabata nos di di tres obra tambe ku nos a bin den kual tambe tabata basta successful. A como de mil y un motivo. Mil y un motivo, ate, mil y un motivo, yes, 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 yes. Dario Angelo basura, pues que escribí aquí. Sí, mil y un motivo. Mil y un motivo. Sí, pa eu explica mesora, e tabata ku um, e tabata den temporada di Pascu, kon nos tabata pidi Denzel de caso aki tabata un chef door ku a pidi Papa Pascu asina un ruta largo, un lista largo di tur loke e ta desea, anto e no a hañ'el, e no a haña niun di e kosnan. Anto nan a bai sekuestrá Papa Pascu, nan a sekuestr'é, a bien Papa Pascu pa despues Papa Pascu por a splika nan ku Ya, e res bo e res no ta ami esun ku ta kumpra e regalonan, pero ora bo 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 wanta e lista di regalo ku bo tin ei i kuminsá apresiá e motibunan ku nos tin pa nos por selebrá bida, e motibunan ku nos por tin pa selebrá e nasementu di Hesus, kual nos a presentá e temporada ei den desèmber. Wow, wow, tremendo. Ey, boso mi mes a wak esun di um, no por. Mi mes tabata na Kòrsou ora ku bosan hasi esun di no por e. Kon bosan en ke di otro ku um, e nunka bin for Hulanda. Um, mi pregunta einan tambe, pasobra mi un pregunta tambe di, um, di, di, di Javier Kras tambe eigenlijk. Um, um, kon bo ta haña ku e, e hendenan mas grandi, hendenan ku eigenlijk tin ku sostené boso komo, komo hóben, kon bo ta haña ku nan, nan ta yudando eigenlijk? Men lidernan, um, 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 Hendenan ku eigenlijk lo tin ku sostené boso komo hóben. Bo ta hañando, bo ta mirando ku esei ta tumando lugá na Kòrsou òf abo ku ta traha den komo hóben den diferente áreanan di kantamentu, komedia? Ok, laga mi kontest'é asina aki. Ami ku Sheny ora nos a kuminsá, nos a kuminsá ku e propósito pa pa nos por motivá i solamente motivá. Durante di e proseso tur esnan ku United Generation tabata krese nos a kuminsá kapta atenshon di basta minister, parlamentarionan i tur eseinan. Nos a kuminsá kapta nan atenshon, nan tabata tei ku nan steun, nan tabata tei ku nan nan a sostené nos, nan a motivá nos, nan a bin wak nos show tambe, pero si e parti finansiero e no a bai. Mi no ta bisando ku mester a invertí den United Generation òf den kualke grupo di arte aki na Kòrsou, pero sí mester a invertí den nos teaternan. E temporada ei nos tabata presentá den La Tentashon i Luna Blou. E tabata esnan mas adekuá pa nos komo hóben por a ekspresá nos arte mirando ku e otro esenarionan ku tin, por ehèmpel WTC i tur esei no ta kos ku nos por sali afòrt. Si nos yega dia di awe, nos no tin un teater mas. Luna Blou no tin mas, La Tentacion no tin mas. Anto einan sí mi ta haña, mi ta haña esei basta jammer paso si no por yuda nos ku un steun finansiero, yuda nos sí pa nos por mantené nos teaternan na bida. Tambe ta haña jammer ku ProArte no tin. m'a tende ku e tabata e tabata un di e e di e esenarionan ku hopi hende tabata gusta. Dus ya, ami a lanta ta tende e historia di dje, pero ami mes a lanta den Luna Blou. Anto Luna Blou mes di chikitu ku e ta diferensiá di loke ku mi ta tende di ProArte, mi ta bisa, wow, esaki mes mi ta gust'é hopi kaba, kon ta para pa e kaminda ku nos tabata. Anto ba loke di Proa nos ta bayendo mas dilanti, ku awor aki nos mira ku no tin niun teatro mas na Kòrsou, mi ta haña, no, jammer tòg ku nos ta bai un tiki, un tiki atras. Porque mi sa mi ora ku dor ku no tin luna blou mas, e bosnan komo hoben ku ta ku ta gusta tipo di kosnan asina no tin kaminda di bai hasi tipo di kosnan asina mas? Ya, nos por bai centro di bario, pero no ta un teater. Como actor No. bo ke sinti bo honra di ta den un teater kaminda bo ta mira cortina ta hari, cortina ta cera, tin un kleedkamer, tin e kosnan echt prepará pa un actor por bini sinti na kas. Anto chill n'e promé momentonan pa e por bai bai deliver. Manera ami mes, Promé ku kada presentashon ku nos tabatin na Luna Blou, mi tabata bai para kant di awa nèt bou di brùg di Juliana, asina bo ta pasa un tiki mas ariba. Anto mi nan ami ku Denzel i Jonathan, mas hóben di United Generation tabata bai. Algun minüt promé ku nos presentashon kuminsá, nos ta djis chill, pasobra e ta un kaminda ègt ku bo sa kon komo artista bo ta sinta, bo ta focus riba loke bo tin ku bai deliver, anto pa despues bo ta pasa, bo ta drenta na Luna Blou, bo ta mira e hendenan ègt excited, pará ta warda bo, bo por para backstage, ke men e sintimentu ei ku nos tin di ta honrá di por presentá den un teater, esei no tin mas. E kaminda di bai semper ta ei pasobra nos por saka un hóben ku ta hasi arte Hendenan ku ta hasi arte semper tin un way out, pero si lo ta great pa nos wòrdu honrá den nos teaternan òf e kamindanan kaminda nos ta sinti nos ku, hey, mi ta sinti mi bon ku aki den mi por deliver mas, aki den mi por hasi mas. Ja. Anto e pregunta ku ku ta bini, un hende ta puntra, un hende ku ta bisa, kiko por hasi pa e tipo teaternan bini bèk? Bosan a wòrdu aserká, bosan a aserká Gobierno den por puntra bisa ke tene ki nos ta hendenan ku ke hasi kosnan trese un un algu bek bosan hasi bosan hasi esei? Um, no, nos no a hasi esei, nos no a hasi esei, pero sí tabatin promé ku Luna Blou a a a kai, promé ku nan kier a sera Luna Blou, Kas di Kultura a tuma over. Kas di Kultura tuma Luna Blou over. Despues gobierno laga Kas di Kultura bai. Si Kas di Kultura bai, Luna Blou a bai, La Tentacion a bai i tur nos teaternan a bai, tur nos kamindanan pa nos por nos por hasi arte a bai. Nos dirèkt no por yega na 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 gobierno pa nos por aserká òf pidi òf palabrá. Pero Luna Luna Blou no, Kas di Kultura Kas di Kultura. kaminda kaminda artistanan semper por a bai anto trese preokupashon dilanti anto Kas di Kultura ta sòrt di sali i defendé e aktornan ku ta bezig ta produsí òf hasi produkshonnan foral pa nos kultura, foral pa kosnan ku ta engrandesé nos kultura i arte aki na Kòrsou. Awor Riangelo, un pregunta òf un pregunta, esei ta nifiká Pasobra wak, e programa aki ta pa positivismo, pero e e bèrdatnan tambe ta bien ariba, hè. Anto den e kaso aki, abo komo un hóben, ku tur bo team, United Generation, ku tur e otronan, i tur e otro hóbennan ku ke trese algu positivo, ta nifiká ku nan no tin kaminda pa bai. Mi ta mira su wende skibi awor den WTC Sí, pero, tin pero, un tin un teater, sí. pero den, Sí. den WTC tin, pero nan no por pag'é. Ok, sí, pero la, la, laga mi duna e, laga mi duna, laga nos ban papia di cifra, pasobra nos ta basta open. Nos como hoben tabata paga 1200 na Teatro Luna Blauw. Ta kuta hopi sèn. WTC nos ta papiando riba 5000 florin. Nos no ta ni trae esei na wings. Um, Luna Blauw tin 220 stoel, nos tabata yena esei, nos tabata haña chèns di dèk, anto pa kada aktor ta sali ku sinkuenta florin. Basta open, mi ta basta open, nos tur tabata sali ku sinkuenta florin komo aktor, nos tabata paga diferente gastu pasobra nos tabata hasi pasobra nos ta gusta. Pero si nos por a bai wait i sigui eseinan ta full pèrdida nos tin. Anto pa pa papia mesora, si mi tabata bati bati na porta, si nos tabata bati na porta di diferente empresa, diferente sponsoring, pero ya e temporada ei kaba, um, basta empresa a kuminsá bira kòrta nan buchetnan ora nan ta nan ta um, sponsor i tur asina. Dus pa nos, nos ku no kier stòp a disidí ku nos si ta sigui deliver, nos si ta sigui hasi nos trabou, anto nos ta buska e mihó manera pa por dèk nos kostonan. Anto kubri gastu di gasolin ku nos por yega duro blou ku de. Wow, wow, wow. Bo sa, mi ta, mi sa, mi ta agree wak, meneer mi casa ta bisa, e ta un programa positivo, pero nos no por keda sin menciona esaki, pasobra ta nos hobennan, manera bosnan na Kòrsou, ku ta bezig ku kosnan positivo, mester bisa si, ah, papia ku nan aki pasobra mester bin algu pa bosnan por hasi sigur sigur. Pasobra no por ta asina ku kasi kultura, tur ku no tin mas, anto ban spera ku, ban bisa asina, ban spera ku e e gobièrnu nobo aki ku ta ku ta ku ta ku ta bai sinta por hasi algu den e den e área aki tambe. Sigur, sigur. Anto, anto nos por mira mas leu tambe, no? So awor aki, si, si kualke siudadano por pasa den nos, nos stad, nan por pasa den Punda, nan por pasa den otro banda, nan ta mira ku vast tin muchanan, grupo di muchanan ku ta bai train baila riba Brionplein, grupo di muchanan ku ta bai train baila den Scharloo, anto den e riba Wilhelminaplein, tambe Brionplein, tur e tur e diferente pleinnan ku nos tin den nos stad, basta grupo ta bai bai train nan ku nan speakernan di bateria, asina nan ta sali anto bai topa otro anto pa produsí arte. Pero no tin nada mas dushi, no tin un sintimentu mas dushi di ta den un teater, ta den un kaminda kaminda ta un kaminda kaminda nos por yega anto anto nos por join otro i produsí arte. Na La Tentacion tabatin un naschoolse opvang ku ta um, yuda bo ku huiswerk, anto ba ora bo kaba di hasi huiswerk bo ta kuminsá hasi arte, loke bo ta deseá, si bo ta kanta bo ta kanta, si bo ta toka bo ke toka, tur loke bo tin gana di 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 krese den dje, nan ta dirigí bo den e kaminda ei. Bo sa Ariangelo, ami ta bisa bo di kurason, mi ta spera ègt ku e kosnan aki lo bin bèk. Pasobra manera bo ta bisa wak, a tempu di nos, nos tambe ta tin Sentro Pro Arte, pero tabata tin semper bai Brionplein, Wilhelminaplein, e lugánan ei ku semper bai ta tin gruponan ta ta presentá. Pero, manera bo ta bisa, nos meresé di tin un teater. Anto esaki tambe ta yuda pa nos hóbennan ku ta bini pa trese kosnan positivo pa nan tambe pasobra nos ke bisa ku nos ke yuda e hóbennan òf nos ke pa e hóbennan hasi kosnan positivo pero si di nos banda gobièrnu pasobra mi ta duna gobièrnu e te responsabilidat no ta hasi esei pa perkurá pa den un Den un estudio tin tin drama òf tin kanto ku ta yuda motivá un mucha pa e por desaroyá su mes mas mihó den komunidat. Anteora mi ta bisa ta un punto hopi importante. Ke mi ta kere ku no den e programa aki pero nos lo nos lo tin ku bai papia ku nos ruman Javier pa nos wak kon nos ta hasi pa nos por papia over di tópikonan asina aki pasobra ami ta haña e kos aki hopi importante. No, sigur, sigur. E pero nos sigui den e parti di di kan di kantamentu pasobra nos a nos a toka e parti di teater, nos bai den e parti di kantamentu un tiki mas, want despues nos bai tambe den e parti di gospel store. Bo ta bo ta kanta tambe den un grupo di grupo di un koro segun mi, originales segun mi. Sí, mi ta canta, ya, henter mi aña, henter mi aña ta llená. Nos ta cuminsa cu temporada di, di carnaval, temporada di carnaval pela temporada nan, mi tabata hunto cu Sablika mes, den e marchanan chikitu, den e marchanan grandi mi tabata tei como freelancer, bandanan tabata manda busca mi, anto ya, esun cu bini cu e mi oferta, esei nos ta bai cuné, anto despues di carnaval nos ta sigui mesora cu e temporada di CU, Um, nos ta pasa henter e temporada di DCU ku Cantador Mayor eseinan, despues nos ta bai marcha DCU ku e diferente proyektonan ku tin den temporada di DCU. Despues di DCU, mesora nos ta kuminsá ku Originales, kual ta pa fin di aña, eigenlijk, no ta bisa fin di aña, pero ta kuminsá for di sèptèmber, òktober, novèmber, desèmber, for di e temporadanan nos ta kuminsá kanta, dus nos ta kuminsá prepará for di trempan. Nos por bisa den juli, juli asina, nos por haña un rust si nos disidí di bai ku vakansi, pero despues e kantamentu ta keda straight weer door, straight weer door. Mi ta kanta, mi tabata kanta den kor tambe, God's Angels, ke men e moveshon semper tabata tei, semper tabatin kos di hasi, anto atrobe tur tin djaber ku arte. Sí, e tremendo. Elke nos la nos tin un bista tira un bista, mi ta kere hopi oyentenan ku hopi hende ku ku mira e pida aki lo lo komprondé i mira mas mas mihó ainda ta ku ken nos ke men ora bo ta papia di kantamentu. Tanten ku nan ta borota tur hende ta warda Tanten ku nan ta kritika tur hende ta warda Tanten ku nan ta borota tur hende ta warda Tanten ku nan ta kritika tur hende ta warda Hey, esaki pa warda. por stroba nos. Paso Dios su ora e ta perfecto. Paso Sablika su ora e ta perfecto. Paso Dios su ora e ta perfecto. Sablika su ora e ta perfecto. Paso loke no me ta buta Bati bati no me Kana kana no me Bati bati kana kana Bati bati no me Ey, tremendo, tremendo, tremendo. Nos mes ta pone cosa. No, nos no tin ku sigui ku nos entrevista. Sí, ta dice un, dice un tiki di um, um, Sablika, no? Dice un tiki di e, Tremendo. e canción ey, um, Danki pa warda. Um, e canción, no, hopi, hopi oyente conoce e canción, hopi hende ka scucha e canción, conoce e canción di Danki pa warda ey. Um, conta nos, paso, e ta un cantica ku ora ku Ora ku bosan ta bai toka òf ora ku bosan subi esenario anto bosan ta bai hasi algu, e ta un kos ku ta zona mes mes mes. Konta nos algu di e kanshon ei, Danki pa warda. Ok, danki pa warda. Danki pa warda su historia ta masha pret mes. E oportunidat ku ami haña pa kanta den Sablika tabata djis ku na momento ku nan a bai marcha na aña 2014, nan tabatin tokòrt na korista. pa por a bai marcha. Anto ami ku tabata tei na diferente training, a hasi mi mes available, anto mi a bai marcha ku nan. Anto den un di e marchanan, segun mi ta na aña 2016, despues di dos aña, den un di e marchanan, ela tabata kanta, ela Bernabela tabata kanta, anto mi a bai den su orea, anto mi a bai bis'é, mi a bai dun'é un kos pa e pregoná riba dje. Mi di kuné, danki pa warda, danki pa warda riba Sablika. Ora m'a kere e ta bai kant'é, el a kohe e mic stop di kanta duna ami n'e momentu ei pa mi por a kant'é. Mei mei di marcha. Anto ya, ora mi haña mi ku tipo di kosnan manera gewoon out of nowhere ei, m'a vris pero despues m'a m'a kant'é, anto m'a djis wak e reakshon di e banda, wak reakshon di e públiko, nan a gust'é. Anto despues di einan mi di si el a bira un kos mi tin ku bai sigui krese, mi tin ku bai sigui adapt'é, hasi mas kos na dje. Anto pa despues na marcha di banda abou, m'a bolbe kant'é, nan a gust'é, anto despues di einan mi di e siguiente aña mi ke bini ku e mesun potpourri nos, pero nos ta ban hasié un tiki mas grandi ainda. Anto na aña 2018 m'a bini kuné atrobe, m'a kant'é na komo komo Cuando nos ta bisa sound check, ora nos ta sound check pa canta do mayo, ma cantele, el a bolbe rementa, el a bolbe bai bon. Despues ta cuminsa bini gates nan nobo manera um, e 600 kilo nan cu nos ta perde diferente cos. Anto, es, es e parte bon di, di arte, no? Pasobra tin bia nos por coge arte, anto nos ta bira e haciele cosnan chistoso, of nos ta bira haci arte cosnan positivo, anto nos ta haciele catchy. Pasobra tambe ta hopi importante di loke nos ta kanta. Tin bes ta importante pa nos por tende bon loke nos ta kanta i loke ku ta hype nos up. Manera mi ta bisa un di nan, um, Sablika tin tantu meta, niun hende no por stroba nos. E ta bai komo nos tambe komo personanan individual, komo personanan gewoon trankil, komo siudadano, sin ta, sin ta, sin ta hasi arte. Nos ta pensa tin be, ya, mi tin tantu, mi tin e meta, bèrdat, anto Niun hende no por stroba mi. Anto mi despues mi ta bisa bo pasobra no me, no me ta buta con nos mes. Sí, ke men, bo sa bo ta hype e persona oh, pasobra ta bisa sí, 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 sí. Te koki me, te koki me. Ke men así di mi tabata bini ku diferente kosnan ku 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 nos ta hinka den kantika, kual ta hype hopi persona ku ku kisas no ta ni tende si u. Anto si tambe mi tabata haña hopi great ku mas ku mas trek hopi hoben ku no sa tende si u hopi hoben ku ta mas den e parti di rap ku urban nan tur a manera kuminsá tende algun kos di nos cultura i dor di mi i dor di e dor di loke ami por a kambia i nan por a sigui tende e otronan tambe i por ta un tiki mas interesá den e ritmo pasobra si dies aña si Shen aña pasá nos seú tabata barí ku chapi, funchi ku tutu, awor aki ya kaba nos tin strings, nos tin gitara, nos tin yen kos den nos den nos seú, kual ta e inovashon ku ta sigui bini segun añanan ta bai, kual ta algu normal. Awor e pida tin un pida ku bo ta bisa, Anochi rudianan doblá. Um, um, esei ta un pida, esei ta un pida, esei un pida di, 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 mi casa que te, mi casa que tiene un pida mas, man. Mas mi tu tambe ke un pida mas. A mi ta fan, bo mesa, D'Angelo, a mi ta Michael first fan. Jackson, Whitney Houston, tu me senti Michael Jackson, tu me senti Whitney Houston. Bati bati, cana cana, bati bati no me, bati bati, cana cana, bati bati no me, no me da buta ko, no me da buta show, no me da buta ko, no me da buta show. Ay, mamita modela, mira esa pigata canaba, mira esa pigata modela, mira esa pigata canaba, y modela, queda canaba, queda modela, queda canaba, modela, queda canaba, queda modela, queda canaba. No me da buta ko, no me da buta show, no me da buta ko, no me da buta show. No me senti Michael Jackson. Whitney Houston, no me senti Michael Jackson, no me senti Whitney Houston. Bati bati, cana cana, bati bati no me, bati bati, cana cana, bati bati no me. Anochi rudia na dobra, cuba di fremo cologra, y ora da sinti mi por más, si porque ora ora, anochi rudia na dobra. Cuba ni ve bombo logra. Ti ora da sinti mi por más, si porque ora ora, anochi rudia na dobla, cubo di febo pologra, ti ora da sinti mi por más, si porque ora ora, ora, ora. Ai, ai, ai. Para trae cos. Ei, nos sigui, nos sigui. Você cantica ta, es cantica ta. E cantica ta E cantica tremendo, Riangelo. tremendo. Ei, você den, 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 den vida, mi ta kere como hoben, importante, tin ora ku bo tin hende na rondó di bo, ku nos ta bisa hoy, tin ora nos tin hende na rondó di bo ku ta enkurashá bo. Anto, bo sa, mi tin un hende, mi ta laga mi wak, mi tin un hende ku ku kuminsá ku tabata den bo bida tambe e último tempunan aki ku ke bisa bo algu aki. Laga nos wak, ken nos tin, ken nos tin aki? Arnold, bon nochi! Aha, bon nochi, bon nochi. Bon nochi, Arnold. Pa, danki, danki pa e oportunidat. Danki bo tambe di Danki bo acepta e e Aha. oportunidad. Ei, nos ta bisa ku Sigur, hobennan ki ora sigur. mester tin na rondó di nan, anto mas nos a komprendé ku abo ta un di e menernan, un hendenan ku ku tabata rondó di Angelo, di tur hendenan ku ta rondó di dje, ku a enkurash'ele, ku a para su tras. Anto, ki Korekto. tipo di hoben Riangelo Escodina ta? Bo sa, mi ta kòrda dia mi a konosé Riangelo, mane bisa mi net mi a kabi konosé, anto bo sa un dia el a yama mi, el a sinta ku mi un bia, anto e tabata papia di su plannan, di su ideanan. Mi ta kòrda ku e por tin un aña i piku pa dos aña asina na su kas, mi sa ke ta kòrda. Anto bo sa ora e tabata konta mi su plannan, anto tendiendo e entrevista, ora mi ta atendé kuné, mi ta ripará ku bèrdat e hòmber aki ta un artista, bo sa. Artistanan semper tin nan kosnan apart, nan kosnan otro, for di hendenan komun, bo sa. E artista, na manera ta bisa, e artista tin su ideanan ta kompletamente diferente, manera ta bisa out of the box thinking, anto nan ta kere den nan loke nan ta hasi. Anto bo sa, ora Riangelo a konta mi ki planes e tin ku tabata manera un aña i piku pa dos aña pasá, wak komo hende ta p'esei nan ta bisa ora bo tin bo soño bo tin ku bai p'e, no laga niun hende kibra bo pasobra no ta tur hende ta kere den e plan manera abo ta kere, bo komprende? Anto pasobra tin hende ta wak den su perspektiva e ta pensa ku no, no kòke no ta bai bira nada, anto e ta bisa bo ai no alegu maña ku ose no tin be ku bo bai trae dje bo ta legu mai e plan siendo ku por ta te plan i por ta tabata e kos ku bo ta bai logra bira algu grandi den bida bo komprende? Anto Riangelo ta un hende ku ora e pone su mes pa logra algu pa hasi algu ta tur tur e ta bai p'e manera ta bisa. Anto bo sa el el e ta el a kuminsá tiki tiki mi ta kòrda ku su kèrsnan e tabata bin anto el a bisa mi Arnold e ke manda su kèrsnan ku mi anto bo sa el a sigui bai pa su soño anto mi ta kòrda tabata karantena dal aden. Anto bo sa momentonan ei ta momentonan ku bo bisa no mi yo mi legu mai koke mi yo mi wanta un rato mi bisa ani covid no a stroba Riangelo pa kumpli ku e meta ku ne tabata tin. Ke mendi el a sigui ku su soño apesar ku ta tin kontratiemponan mundialmente el a sigui primi. Anto bo sa bo sa den negoshi no. Mi ta kòrda dia ku mi ta tin ku tuma desishon pa mi por a kita for di trabou pa mi por abri mi negoshi. Bo sa ta años largu mi a keda ku un bataya mental. Hombre, koki ta bai bon si òf no? Ke men di, bo sa mi a keda pensa, ai no, mihó mi legu mai e koki. Ke men di pa tuma e desishon pa bai abri bo negoshi e koe no ta nèt nèt nada fásil. Bo sa, Anto bo ta haña bo por ta tin bisa bo no kòrda bo penshon ke men tin hopi detayesnan ku ta stroba bo pa bo por dal e stap ei. Anto bo sa tin hende mi ta bisa bo tin hopi bon idea pero nan no tin kurashi bo por tin mihó idea di mundu pero si bo no tin e kurashi pa dal e stap ei bo ta keda ku bo idea bo ta muri ku bo idea pero bo ta haña bo ke e empresarionan ku tin menos bon idea pero nan tin kurashi anto nan ta logra bo sa. Pero Riangelo tin bon idea, anto e tin kurashi tambe. Anto bo sa e parti mas importante ku mi ta gosa dje mucha hombre ki ta ke tin Dios na prome lugar den su bida, bo sa. Anto esei ta e e e e atributo kompleto pa éksito. Esfuerso humano en kombinashon ku poder divino ta éksito garantisá. No importá covid, no importá nada. Anto kuné a hasi dal e stapi, pasobra ku e tambe ta pensa i kere mesun kos. Pasobra Dios ta asina ke ta traha no. Wa ora kos ta bon no, wa hende tin tendensia di pensa ku ta nan mesun esfuerso a pone ku nan a logra pa nan tin éksito. Pero den tempu malu no, si bai bon ku bo ta úniko kos ku bo por hasi ta alabá i glorifiká e nòmber di Dios. Anto bo sa Riangelo a dal e stap ei, anto mi ta kontentu kuné. Bo sa kada yu Kòrsou, anto foral hóben, ku dal e stap pa bai dilanti ei, mi ta bisa bo ami ta para tur tur nan tras, anto Riangelo sa bon bon esei tambe, ke men di un manera of otro si mi por duna un man, ah, ku mi por duna un aporte ku ne por logra, mi ta hasié. Bo sa dikon? Pasobra ora mi dun'é un aporte ku ne logra, no ta Riangelo a logra, sino su yu a logra, su famia a logra, ke men su amigunan, ke men ke men ta henter un komunidat, ke men e e su yu a esen e el a paga schoolgeld. Anto ku nos kuminsá pensa, nos wak e asuntu den e kuadro ei, nos tur ta support otro. Pasobra after all ora bo support e ta Kòrsou bo a support. Anto mi ke Mi ke a felisitá Reangelo un bia mas atrobe anto pa dal e stap tan importante ei pasobra mi ta bisa bo éksito ta kuminsá ku un stap anto bo a kuminsá ku e stap ei ku richting kara pa éksito anto mi ke bisa bo no kita bo kara bo ta haña bo ku tantu kos ku ta bai desmañá bo ku ta bai kita bo pero ta yega un kaminda ku por ta bo no tene gana di sigui mas pero mi ke bisa bo sigui perseverá sigui primi sigui lucha Bo sa e lucha ke trabanan ku bo ta bai ña bo den dje ei ta nan ta bai forma bo ku mañan ku Dios ke ora bo logra bo por yora di alegria, bo por gosa, bo por baila, bo por bula. Pero ke ko bai fásil, mi ke bisa bo e kon e goso no t'ei, pero ta e lucha ke e e e e e doló di kabenan ku bo ta bai pasa den ei ta nan ta atribuí goso na final. Anto bo sa, manera mi ta bisa mi amigunan semper, Semper wak final, no wak e e e konan bo ta pasa den pa wak e por ta e lugar ta será kiko kon ta bai ma shen shen pero no wak esni wak na final ku Dios bo bo perde nunka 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 ke men di bo ta hari semper na final pasobra e ta bisa ku tur kos ta obra pa bon pa esnan ku ta stima Señor ke men di ora bo pasa den kontratiempo aki mire ke ta un bendishon pa e obra pa bon pa mañan pa bo por ta den e situashon aki bo ta pensa otro manera kon pa hasi e kos Mas mihó ainda, anto pa ora ku nan bin normalisá, ya bo ta riba ruta, riba kaminda pa éksito ta bai kaba. Ke men di sigui padilanti, sigui perseverá, sigui lucha, anto mi ta garantisá bo ku lo bo logra. Konosiendo bo, mirando e e e e e e energia ku bo tin, e talento ku bo tin ei, mi ta bisa bo, Amo, bo ta logra sigur den nomber di Cristo Jesus. Ay, tremendo. Arnold Zimmerman, masha masha danki. Riangelo, mi ta kere ku e palabranan aki a yega pa bo kurason. Nos kier trese par un hende ku konosé bo lastu tempunan aki, anto meneer Arnold Zimmerman a ke bisa e ke tin un par di palabra pa bo. Arnold, danki. Di nada, ba danki, danki na boso. Nos hobennan mester rindi nan manera bo asina ki sigui hasi e trabou aki. Sigur, sigur. Sigur, sigur e ta yuda nos hobennan pa nan bai. Sigur, sigur, sigur. Danki. Danki. Danki, igualmente. Danki pa e oportunidad. Danki, Arnold. Sí, aha. Sí, esaki tabata Arnold Zimmerman, Mariangelo. Sí, Yes, this is a Zim. This is a Zim. Ya como Zim a bini, van jump, van jump, van jump, van jump llega kors. Pasobra Zim Sí, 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 sí. Sí, mi ta oké. Sí. Paso riba ora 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 ku ora ku Zema yega paso esei ta bai hasi mes sowieso. Paso nos a yega na e final di nos entrevista pero nos ke bai sowieso nos tin ku hamas over di Kors. Paso Zema bisa bo over di la papia un tiki di esei. Kors Will Store. konta nos, kon kon bo a bin gana idea, kiko tabata e planesnan den bo kurason ku a yega so ver ku bo a habri bo mes negoshi? Ok, um, for di temporada mi tabata chikitu, mas chikí, um, mi tabata tin den mi mente ku e proyekto di mas grandi ku mi ta bai hasi den mi bida, mi ta bai yam'el Kòrswil. Kòrswil ta para pa Kòrsou will be great, Kòrsou will triunf, Kòrsou will prosper, Kòrsou will walk by faith, Kòrsou will be the change, you name it, you name it. Kiko ku ta ku bo ta pensa ku Kòrsou ta bai den e direkshon ei, ei den nos ta bai, den bo nòmber, den loke abo a pronostiká, segun bo aktuashonnan, segun lokenan ku abo ta hasi, den e direkshon ei nos ta bai. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra tin personanan ku lo bisa Kòrsou will fail. Dus tin, nos, nos ta mira e parti positivo, pero no ta nos tur ta, nos tur ta kana tambe den e parti positivo. Tin hende ku ta mira kos di otro banda. Nan si ta mira ku nan no ta kere den Kòrsou. Mi no ta kere den esaki ta bai dilanti. Mi no ta kere den niun hendenan ku ta bini. Mi no ta kere den niun mandatario. Pero en bèrdat e kambio ta kuminsá na nos mes. Kresiendo, mi ta un hende ku ta gusta kèts masha hopi mes. Ke men e kèts a bira e tools prinsipal ku mi ta bai usa Kòrsou p'e. Dor di e artenan ku ku nos ta krea, mi ta papiando di ami ku Shari ta krea, nos a disidí ku okey, Esaki ta e proyekto di mas grandi ku mi ta bai hasi, dus esaki ta bai haña e nòmber ku mas mi a prepará p'e, kual ta Kòrswel. Kiko ta Kòrswel i kon Kòrswel a drenta e market? Kòrswel ta djis un sneaker store, un sneaker store, nos ta bende kèts, ata kèts ta patras di mi, nos ta bende kèts, pero na momento ku mi a kuminsá nobo nobo, ku mi dieseis aña, ta bende kèts. Mi no por a kohe e market. Hopi hende no kere kumpra kèts serka mi. E tabata masha muilik pa mi por a bende un kèts riba un riba un luna. Den un luna mi por a bende nèt un kèts, dos kèts. Mi no por a kana pa nos por a yega pa mi por bisa, ey, ok, mi ma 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 hay un chèns di bende sinku kèts luna aki. Mi a mai invertí atrobe esei ku mi a gana. Pa por a bini ku diesinku kèts, binti kèts, pero ya despues di nan a mira ku e kos no ta bai. E e e kliente ta preferá di bai un kaminda ku nan sa ku nan ta haña algu bon sigurá. Pero e ta algu normal ku ta pasa den tur tipo otro di otro negoshi tambe. Kiko e kos mester ta? Ku tin bes nos mester ta diferente pa nos por drenta e market. Nos mester bini ku algu out of the box pa nos por kapta atenshon di otro personanan. Nos mester bisa, ok, ya, mi ta kumpra kèts semper na e lugá aki, pero esaki a bini ku algu diferente ku a kapta mi atenshon. Dus, e nan sintando, ta meditando, ta ta pensa kiko ta e kos ku mi por bini kuné pa por hasi kòrsou grandi, e nan mi a bini ku custom shoes. Mi mes no por a pinta kets. Pero nos ta un empresario. Nos ta pensa grandi. Dus nos ta ban buska un hende. Buska un hende ku por pinta kets. Un saludo pa Shari. Shari te yon den comments. O buska Shari. Dor di Sablika mes. Um, ya, ke men Dios, e nan tambe, e nan tambe, pa mi no bai mucho leu. Dios ta hinka e personanan korekto den bo bida. Tin bien, no? Sin bo mes sa, No, no kuminsá ku Shari. Nos a traha, mesora nos a kue, boom! Nos a kuminsá eksplotá, nos a kuminsá bira grandi. Ok, mi di ok, nos ta custom, what about nos kuminsá drecha tambe? Pasobra si tin un hende na kas ku tin un kès, e ta kibrá, e kès ta pèrdè su koló, e tin e e tin gana di keda bistié pasobra ta un kès ku e gusta hopi. What about nos bini ku solushon pa e tambe? Ok, nos a kuminsá drecha kès tambe. Entonces di nan nos a kuminsá bini ku nos mes diseñonan. So what about un hende por kana ku un kèts ku ta e so por tin aki na Kòrsou? Algu diferente. E so tin riba e mundu aki. E ta sintié diferente. E ta bisa ta walk by the change. E ta bisa ta walk by faith. Dus mi di ok, let's go. Ata nos ta den un den un flow mas aki. Ata nos den un direkshon mas aki. Anto asina Kòrsou a bira ku nos ta kumpra, nos ta bende, nos ta custom, nos ta repair, nos ta limpia. Nos ta take care of everything pa bo. Nos ta sali for di kes, nos ta bai jeans, nos ta bai jacket, nos ta bai pechi, creciendo, progresando, wow. Te na momento ku awor aki, for di 2020, mi a disidí ku ok, mi ke bai mas den grandi, pasobra ami ku Shari nos a sinta na kas, nos a kombersá tur dia, pero nos ta mirando kon e movement ta bai, pasobra ainda ta na kas nos ta trahando, nos no sa mes ta kuantu nos ta traha den un aña, nos no sa kuantu nos ta traha aña promé. Entonces despues nos ta sinta anto um, un, un financiële bank a obligá nos pa traha riba un algo asina. Anto mi di ku Shari, Shari, wak. Ta tur e kos aki nos a produsí den aña 2019, tur esaki nos a produsí den 2020, na unda ta? Nos no ta mir'é. Anto mi na shari di ku mi omo nos tin ku bai den grandi. Ami tabatin pensá kaba semper di bai den grandi, edat nos ta stroba mi, skol no ta stroba mi, pasobra mi a kaba mi skol, mi a kaba mi administrateur, mi di ok, let's do this, esei ta esaki ta e kos ku mi ke hasi, ban hasiel. Kòrswel a abri 11 di mart. Awor, awor, na momento ku bo ta I nan batalla, reda. batalla stap di Kòrswel, mi ke meni, bo, bo mayornan tabata mes ora pa na kla bisa no, dal bai p'e? Wanneer No, Sonali mi ruman, no? no, No? No, bo mama E, e, e tampoco. tabata kla p'e, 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 e kos ei? no. No, no, no. Ya. No tin sanger comercial. Dus el a bisa bo, Sanger el a, el a comercial. bisa bo liever niet. Sí, sí, pero na Bo mama, ta di na comprender. mama no, na mama no. El a kuminsá mas di ami ku mi primonan. Un saludo pa Sí. Sheldon Apostel, Shendrick Apostel, nos ta kombers'é kos, nos ta kombersá e kos. El a yega serka suiker, mi tanchi tambe Mizuki, anto Gosini, mai estoy di, no, ban hasi el. Pero mamanan tabata Sí. mir'é mas komo un, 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 un kaminda di risiko, pasobra ya kaba Sí, nos ta sí. den un pandemia, nos ta den diferente kosnan ta mal, pero no. What about nos kuminsá den e worst? Pa tur empresario ku ta tendiendo, ta hopi hopi bon pa nos kuminsá den e malu, pasobra ta huntu nos ta krese bai drenta e Yes. bon. Pasobra awor aki nos Correcto. warda ora tur kos ta bon, anto be ora nos drenta, no, nos ta nos tin ku wak muchu del aire. Awor aki Wel, sí. tur hende ta on the ground, tur hende ta on the field. Di repente ku mi a drenta, tur hende ke yuda mi, tur hende ke bisa mi, tur hende ke duna mi e contactnan korekto, pasobra nos tur ta na e mesun nivel. Ke meta awor aki ku e ekonomia ta bai krese, tur hende ta bakunando. Sí, E sí. Tur hende ta ekonomia ta krese pareu. krese, Pero, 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 join pa mi nos bek ta riba bisa di- join. Sí, sí, pa mi bek riba esei, pasobra mi sa, mi sa si ku um, mi ruman, bo mama semper tabata esun ku a para atras i tari tur kos, pasobra e muhé ki ta gewoon, alo, alo nos wak, alo nos wak ken nos tin aki nan. Feliz nochi! Hey! Boa noite. Sonali Rollins. Sonali Rollins, Bye, no, boa no, noite. nos ta ke nos ta ke bo tin un rato pasobra nos ta kombersando ku bo yuki, anto Sí. nos ta dunele tambe e elogio ku e meresé. Correcto. Um, anto mi ke duna bo bo e tin un par di palabra pa e yu hòmber di bo ki, um, Riangelo Escondina. Ok, o Riangelo ta un yu bendishoná, hopi, hopi kurashi i determiná. Manera a bisa awor ei, den kuminsamentu, ora ta bisa mi ku mama, mi ta kla pa bai mi store, mi ta e Dios, Riangelo no sa ta den e mihó tempu. Riangelo, bo por invertí sèn den algu grandi asina, mi no warda un tiki. Pero Riangelo ta un mucha hopi determiná, hopi di focus, anto E ta laga nada ni niun hende strob'é di yega na su meta. Esei ta Riangelo Esclodina. N ta n ta djawo ki ta di semper di fo'i chikí. Ke men di si e pon'é pa hasi e koi p'e yega na su final viktorioso e ta bai p'e. E ta duna tur ku tin pa e yega na e final ku e ke. Anto esei ta Riangelo Esclodina. Anto e sa bon bon ku su mama ta steun'é, su mama ta tur tur su tras. Ami ta un mama ku Riangelo unda ke presentá mi tei. Riangelo a bai tren pat van de rei mi tei. Mi otro yu hòmber tambe mesun kos. Tur kaminda un hende ku konosé mi kaminda nan mira Riangelo nan ta mira su mama. Enton asina ei mi ta bai sigui kuné te te final. Ey, kon importante ta pa un mayor sostené su yu? Nos ta nos Hopi ta hasi hopi largu importante. pasobra nos ke kòmbersá ku Riangelo, pero mi ke dise pregunta, kon importante ta pa un mayor sostené su yu? Ta un ta un trankilidat pa e yu, ta un sosten pa e yu. Bo tin ku konfia bo yu, anto keda sostené te na final. Orashon, hasi hopi orashon. Nos ta un famia, Johnny bo mes sa, nos ta hasi hopi orashon, anto nos ta sòru di sostené nos yunan te kaminda nos ta. Mayornan tambe mesun kos. Si bo yu tin un soño, no deskurash'é. Bai p'e kuné te na final. Wow. Hey, danki. Un kortico si nos nos tin Danki na boso. Ah, y sí, que bon trabajo. Sigur, Danki, sigur. Sigur, Sonali. Danki na boso. Sí, Riangelo, pa nos sigui, nos ta ke toch un parti pasobra um, importante tambe pa e mayornan vooral ku ta skuchando nos, um, e parti di sostené, sostené na nos nos yunan, no ta hopi importante. E bo tabata konta um, e parti di op een gegeven moment e dia ku bo di bo sa ban p'e, ban habri e e e e e e store aki. Ta nifiká bo bai banko, banko di ku bo yes, tremendo idea, Nos ta kla pa yuda bo. Kon esei a bai? Yes, mi tabatin mi idea, mi tabatin e kaminda kaba ku mi kere yega, ta algu ku mi a build dor di diferente aña kaba. Pasobra hopi be nos mester ta prepará promé ku e oportunidat aserká. Esaki ta hopi importante. Nos mester ta prepará promé ku e oportunidat. Pasobra ora e oportunidat yega, ta ready, steady, go ti ku bai. No warda e oportunidat yega pa na e momento ei nos bai prepará. Ke manera einan kaba mi ta pidi tur mi kosnan kla pone e promé finansiero banko a bisa mi ku nan no ta kere den habri un store bai den e gastunan di huur ku eseinan. Mi no wòri esei, mi a djis bisa nan danki pa e oportunidat, danki pa por a tende mi plan. Mi a aserká otro, nan si a a mira e e nan nan si a mira tur e kosnan, nan si a mira e direkshon ku mi ker yega, anto ya nan a kere den e plan. Anto mesora despues di nan ta ta Korsville, Korsville a abri, pero pa nos por ban bek, Korsville mester a abri for di binti binti, pero despues ku tur e kosnan a a keda pasa, ku tur eseinan nos a kai den un un slow down, pero despues tur e kosnan a bai, despues tiki tiki nos a kuminsá catch up bek riba e way, anto ya, Mi a bestel tur mi kesnan. Anto pa nos a bisa ku mart nos ta abri. No, februari nos ta abri. Nos a bisa ku februari nos ta abri. Mi a bestel e kesnan, kesnan no a yega ainda. Ok, nos a kuminsá hasi e sobrá preparashonnan. Nos a hasi sobrá preparashonnan, februari a pasa nos bai. Mi di ok, si februari a pasa nos bai, mi tin ku kuminsá kubri mi promé gastunan. Dus, ya kaba nos a sali riba un mal dia, ata mi store full kla sin di niun kes den dje. Anto ba einan na momento ku Arnold a bini dilanti atrobe. Arnold a bula bai Merka dos dia promé ku e store a abri, el a bula bai Merka, el a yega na e warehouse, el a piki Tur e guestnan hika di maleta bin ku nan Kòrsou. Anto un dia promé, un dia promé ku e store a abri, mi guestnan tabata tei dies or di anochi i ainda ora di toke de keda e ora i na e momento ei nos a kaba di hinka tur e store den otro i por a prepará pa e siguiente dia nos por a habri. Nos a trae dos siman. Despues di e dos siman ei nos a dal den un lockdown, pero wan mi smile aki, pasobra nos no mester tin miedu, nos no mester tin miedu, nos mester ta gewoon sende, prepará, anto di focus, determiná, paso despues di e lockdown aki ta hopi kos bon so ta bay tin, hopi kos bon so ta bay tin. Kòrswel, kaminda bo ta bini, bo ta bin drecha, bo ta bin limpia, bo ta bin custom, anto den futuro nos ta bay tin nos propio kolekshonnan. Si por bestel, si nos por manda Hulanda, nos por manda Sint Maarten, nos por manda Aruba, Boneiru, rond mundo nos por manda. Tur nos kesnan na dje. Awo, awo a bin, a bin un pregunta tambe di, um, di Tata Suki trouwens. Uh, kon awo, pasobra bo mes a menshoné, na momento ku lockdown a bini, um, ku, ku bo ta tin ku sera, kiko tabata, kon esei tabata pa bo? Pasobra dos siman bo ta, bo san negoshi a habri, so dos siman gewoon bo a tende, bo a sinta na kas, ta di rueda di prensa, anto bo tende Minister President Rhuggenaath bisa ku nos ta bai sera tur kos. Yes, no, mi tabata na store e momento. Mi tabata na store, nos tabata trahando, sí, nos tabata trahando na store. Anto ya, mi a tende, anto, ok, nos ta ban sigui normal, nos ta mira, esaki ta, esaki ta e kos ku ta troba nos, kiko ta e plan si ku nos por hasi den e temporada, kiko ta e kosnan si ku nos por sigui bini kuné. Anto, ya, awor aki mi ta haña tambe importante, pasobra kon ku bai bin den e preparashon te pa nos por yega na Korswil tabata un tabata hopi nochi di dia sin drumi. Mi ta wende ku ta start mi dia kuminsando sinku or di mainta mi ta na gym pasobra for di trempan mi mente ta kuminsa produsi, mi ta kuminsa gym sinku or di mainta despues mi ta bai trabou anto mi ta haña esei djis un dushi feelings pa por lanta promé ku e pueblo, ke men promé ku e pueblo lanta e bo mente kuminsá produsí. E ta djis un manera ku ami ta mir'é pa por motivá mi mes. Pero ku nos por yega bèk, sí, mi tabata prepará, anto mi ta hañ'é mi mi ta mi ta mir'é na e parti bon. Dikon mi ta mir'é na e parti bon? Mi ta haña bon ku ta den e komienso mi ta haña mi ku par di challenge pa por kuminsá prepará mi mes pa un bataya ku kisas lo ta mas duru aki par di aña. Den komienso mi ta hende masha cool, mi no tin preokupashon ku e lockdown. Si nos tin ku pèrdè, nos ta pèrdè pa nos por gana mañana. Dus i bamanan, Masha trankil, mi ta bezig ta share tur dia riba Kòrsou, kada un persona ku subi por mira ku tur dia nos ta pone post, tur dia nos ta show nos artenan. Anto, ya, kurason kontentu riba e vibra positivo paso nos sa ku despues di lockdown, na momento ku tur hende kuminsá tiki tiki drenta e normal nobo, nos por kuminsá kai den e drive bèk. Anto, ya, Ta tiki tiki nos ta krese, tiki tiki no e kosnan ta bai, e por dura un aña, e por dura dos aña, pero ta importante ta pa nos por kuminsá. Anto nos tin ku kuminsá awe, nos no por warda riba mañan. Nos no por Ey, warda tremendo. bisa ora kos drecha, pasobra kos ta drechando for di awor aki. Esei ta nifiká ku nos tin ku kuminsá for di awor aki. Ey, bo ta oy nos tabata toka un kantika di um, bo e kantika di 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 Sablika, anto ku bo ta bisa kon den bo kreatividat, anto mi ta tende mesun kos oke, bo bisa den bo kreatividat Bo a trese e kantika ei Danki pa warda. Anto den bo kreatividat kada bes bo a keda pone algo asina, pone algo serka, pone algo serka, no? Anto kon bo di kon bo a aserka, bo a aserka Ella, anto bo sa e ta e ta pone bo pensa hopi bia ora ku bo tu hende kreativ kreativo, wara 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 trouwens, mi wak ken mas nos tin kinan. Felis anochi! Ella ta tende mi? Ella bo ta bo ta bo ta tende mi? Ella Anochi scherm dia. ta vries. Anando Bo net bo scherm bo scherm a vries al. Ora ta sinti por máximo que logra dice ora, dice ora, ora, para traigo ko. Ella, boa noite, danki. Ey, tremendo. Ella, danki di ta um, tambe hunto ku nos den programa di Un Shiny feliz Light. anochi Nos, pa nos ta conversando ku Riangelo Escudina, un hoben ku bo konosé. Anto, bo palabranan pa e hoben aki. Kiko, um, kiko Riangelo a nifiká e laatste tempunan aki den e, e grupo, bo sa, grupo tan stimá Sablika? E cámara ta Bo pega. comunicacion ta pega, Ella. Sí. Na mi kuminsá, no na mi kuminsá de laster tempu na ke mi konosé Rianjo eh, eh, ya, mi ta na trabou, mi ta na wifi, mi no ta haciendo nada, dus mi ta spera ke ta cana un tiki bon. En nombre di Dios. Sí. Mi konosé Riangelo na 2013, mi a bay participa na festival di tumba, anto einan nan a bira bon cu otro tambe, nan ta tin un crew di Mishena, Mineisha, Shenyo, bo ta acorda si Riangelo? E payaso Sí, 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 entre sí, sí. di e grupo tabata Riangelo cu tabata pone tur hari, pero ora ke subi stage, si stage, Bira un tiki sí. Despues di aña nos Riangelo, dus nos a um, crea un bunita band. Entonces, el a bira manera un yu djafó di mi, e ta un yu djafó di mi. Anto, um, ora que el a drenta Sablika, na momento que el a drenta Sablika ku ami como esun di mas grandi ta mira e potencial di dje, ma primi hopi dje, esa tambe, mi ta ta Yo pidi pa dje ria por no bisa no bo no por ria lo bo por anto ta tin dianan ke la bai kas ta yora bisa e no ta bai mas paso ela e kos ku ela ta hasi kuné aki e ta bai no pero mi ta kere na final e e por bisa ku el a komprondé ku un mayor ku stima su yu ku ke E miñó di su yu a hasi streng su yu pa e haña e fruta di e loke ku e ta mira ku e yu por. Anto awe tur hende konosé Riangelo komo e danki pa warda di Sablika ei, e niño niño bonito di Sablika, e gal ki kuiltjenan, e kobei, pero nos a traha huntu, nos a traha kuné pero nos a traha huntu kuné tambe. Anto e ta e ta un orguyo pa bo sinta mira den tur aspecto sentido bira grandi. Bira grandi ku awe e ta un hopinan. Helaas bo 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 komunikashon ta hopi malo, bo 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 kamera ta pega, anto anto bo wifi mi ta kere ta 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 un ròl. Danki, nos lo nos lo ke kòmbersá hopi mas ku bo, nos ta bai invitá bo un dia na nos programa tambe Shine Light. Pero danki ku bo a subi ratu dis pa duna un palabra kortiku pa Riangelo Escudina, danki pa warda. Anto en bèrdat mi ta kere ku bosan apoyo tambe rondó di dje, hopi hóbennan mester tipo di apoyo na asina e tambe a yuda ku awor aki e ta un empresario, e tin su mes negoshi. Ela masha masha danki mes. Sí. Danki, Ella. Sí, Ariangelo. E tabata, e tabata pega un tiki, pero um, asina esei tabata um, ela tambe ku a papia un ratu, bo sa, ta bon pa trese hendenan dilanti ku a mira bo, a mira bo desaroyo. Nos ta kombersando den anda reta final di um, di um, um, di nos entrevista. Pa nos para ketu na e parti di Corswell Store, um, bo a menshoná kaba ku bo ke bai diferente kaminda, um, e nòmber Corswell ta nifiká Corswell, ta nifiká Corswell be great, Cors, bo sa e parti positivo. Um, ki tipo di lider eigenlijk bo tin bo ta bo ta bo por yama bo mes? Pasobra awor ki bo ta un lider den bo den bo negoshi, ki tipo di lider Riangelo Escodina ta? Ya, na mi na mi vista mi ta un lider ku ta kere den mi mes. Pasobra esei ta e parti di mas importante. Mi ta kere den mi soñonan, anto mi ta kere den den hasi e kos ku no ta normal. Esei ta mas importante semper pa mi, hasi e kos ku no ta normal, hasi e kos ku na nèt esei nan no verwagt, nèt esei nan no yega premira. Esei mi ta yama mi mes un lider di di si tur hende ta bayendo links, mi ta mi ta esun ku ta bai rèks. Wow, wow. Mi tin un pregunta mas tambe. E pregunta tabata ta un hende puntra ku su yu muhé djes tres aña por haña un por haña un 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 vacature. Vacature, un sta un stage plek despues skol. Um, pa tras na na Cosme Store. Sigur, no? Den tempu dja woki sigur. Su Tin yu e muhé, trabou. su yu muhé bo konosé tin djes tres aña. Ante mama ta Sí, puntra sí, ku sí. paña. Bo sa ta kua, bo sa ta kua. Tin trabou pe. Mand'é Mama numa. ta puntra ku e paña trabou um, serka serka boso. Mi ta kere ku esei ta sigur. Ah, lo tin un trabou, lo tin trabou pe sigur. E Riangelo, masha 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 danki mes. Nos nos llegando na. Bo tin algo, bo tin algo bisa? No. Riangelo, tin Sí. ku bisa unda Corswell ta keda, mi ke men di Riangelo, awor ki ta e ora pa nos papia di e place of e kaminda ku hendenan por subi awor aki pa nan hasi nan bestelling di nan ketsnan. Bo nos ta tende bo, Riangelo? Bo t'ei? Yes, um, Corswell, Corswell ta keda na Zeelandia 7, nos ta keda na Zeelandia 7 Mall, en nan nos ta keda ke men, um, pasa cerca nos ta keda net banda di Building Depot, pasa cerca nos por por hiba bo kets, trece bo kets, anto nos ta dale un, un toke nobo pa bo, tambe bo por bini pa nos por custom e, nos por custom kets, um, tambe bo por pasa cerca nos por por cumpra bo kets y custom e tambe cerca nos, Dus whatever you want, tur kos nos ta hasi. Tambe bo por mira patras di mi tin algun ka di 350 Boost, nos tin Jordan Ones, eseinan tambe ta tipo di kèsnan ku nos ta bende, kual ta kèsnan di eksklusividat aya na Merka. Nos ta haña akseso pa por yega ku nan na Kòrsou. Ta kèsnan di diferente artista ku nan ta saka i tur eseinan ke men ta manera un 5000 pairs di nan ta sali, tambe nos ta bende. Ke men kos apart Tur eseinan bo ta haña serka nos serka Corswell. Anto, ya, mi mensahe mesora pa nos hóbennan, shoot for the moon, shoot for the moon, anto kere den bo soño, kere den bo soño, anto mas importante, no laga otro hende di ku duna bo aprobashon, no laga otro hende, no, no wak, no wak tur be, tende feedbacknan, tuma konsehonan konstruktivo, pero Tin hende ku no ta tur hende ta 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 kere den e direkshon ku nos ku ta mira sierto kosnan apart ta kere den dje. Nos ta mira kosnan hopi diferente, anto ta bon pa nos por kere den nos soño. Kada un hende tin nan mes soño, kual ta algu normal. Nos tur tin nos manera ku nos ta mira nos kosnan. Ta p'esei mes tin be ta importante pa nos sa serka ken nos ta tuma konseho, serka ken nos ta tuma feedback, pa nos por sa ku nos ta ku nos ta interact ku otro i kon nos ta wak ku nos ta sigui den loke nos ta bezig ku sí òf no. Pasobra hende tin be ku no ta kere den bo soño por kibra bo di hasi algu ku lo por a laga bo yega hopi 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 leu. Dus pasa serka Corswell awor aki ku nos ta nos ta praktikamente será pa motibu di lockdown message nos si tin Anyway ku nos por work something out den e temporada aki tambe nos lo zorg di hasiele. Si ta kosnan ku por warda warda pero si ta kosnan ku por disputa riba dje sigur nos lo traha riba dje. Nos ta buska un manera mas fácil pa nos por tuma e kès i nos ta buska un manera mas fácil tambe ku nos por deliver e kès teniendo ami i abo tambe safe kuidando den e temporada aki pa warda pa manera nos sali nos rementá den e temporada ku nos ta bai drenta. Dus ma eh, a, a pesar di e, e, e lockdown ku, ku tin awor aki, bo, bo, Guarda, bo, guarda, mi a perde e audio. bo perde audio? Video. Mi no sa di kon a pèrdè audio. Sí, sí, no. Pero tio, si entendé mi, no? Entendemos, entendemos. Sí. sí. Ah, ah. Bom, in ieder geval, nos, jammer ku no kila perde audio, nos ta, nos ta bij sign out ons programma. Bo ta tende nos? Nos ta sign out No. ons programma, entende? No, entende nos. Nos ta bij sign out ons programma, nos ta hopi contento ku nos por a conversa ku Riangelo Escudina. Sí, sí, sí. Um, dat is último palabra nan. Anto asina ki nos ta kere, nos ta bij cera nos programma djawe nochi. Um, helaas, no ta tendiendo nos mas, pero esei ta algo ku kere den ku su orea, e kos den orea na pasa, pero um, Riangelo, danki. Anto nos lo keda den kontakto. Danki, danki Danki. tambe pa, eh, pa por invitá mi tio. Danki, mi ta sumamente contento di por a compartí algun mensahe, anto compartí mi trayectoria. Pasobra ya, 22, 22, 22 años so mi tin te ainda. Nos tin Sí, hopi sí, mas pa sí. bai. Maybe aki 10 años nos por bin sinta atrobe, anto papi, ke cultura pasa durante di, eh, di entre 22 y 32. Sigur, Of sigur. nos ta sinta cerca bo, Riangelo, pasobra ahora bo ta presentador tambe. Sí, sí, sigur, sigur. Hey, danki. Feliz nochi. Doei, Ayo. Lalo. Wow, esei tabata Riangelo Escudina. Wow, Sí, bo bisa, tremendo. tremendo, tremendo un bia mas. Sí, nos ta, mi ta hopi contento pasobra awe Riangelo o por a conta su historia. Ya nos sa di e historia di Riangelo, pero pa otro hendenan, e hobennan cu ta scucha, tambe por a tende su historia, no tabata fácil con el a cuminsa, con den tur cos el a persevera. Anto cu awe e tin su propio negoshi na Corsou, no ta nada fácil shonan, Corsou, pa bo tin bo mes negoshi, edificio, tur cos cu bo tin, bo tin un responsabilidad. Anto Riangelo manera el a bisa, bo sa tende, e tin 21 aña. 22. 22 aña. 22 aña tin, sí. Anto, e prome bia ku el a bai banko, banko a bisa, esun banko a bisa no. Anto el a bai un otro, nan si a aseptá su plan. Anto el a habri den e temporada di pandemia, pandemia, anto ku awe e negoshi ta será pasobra na Kòrsou tin lockdown, pero esei no a demotiv'é pa e sigui. Sí, Ke sigur, men di? sigur, sigur. Bo ta mira, bo ta mira e bèrdat, el a bisa par di punto ei ku ta hopi importante. No laga niun hende kibra bo, no laga niun hende bisa bo e soño ku bo tin ei no, Korekto. no ta bon. Guarda, na final, te na final ainda tin e kètsnan. E lugá ta bai habri, kè lugá, lugá ta blow bashí. Anto asina e mes labor bai e, e, e ruman ku a papia hoy, Zimmerman, Arnold. Arnold Zim a bai kuné Merka. Bo sa, porta ta habri. Ki nos ke bisa bo awe nochi atrobe? Un bia mas, The Shining Light ta, ta, ta laga bo mira un lus positivo riba un hoben ku ta bezig ta shine, ku ta bezig ta kore pa su soñonan, traha pa su soñonan, biba su soñonan. Anto mi ta bisa un bia mas, si bo mira e historia kon el a kuminsá, un hoben ku ta tin un talento pa kanta, pero e ta tin un perseveransia, ta tin algu den dje ku ta bisa mi ke logra muchu mas. Tambe a topa hendenan rondó di dje ku por a yud'el. Ta tin hendenan tambe ku ku no tabata mira koe den dje, Korekto. pero el a sigui perseverá tòg. Awor aki bo ta mira unda e hoben ta. Kiko abo ta warda? E nos a skohe e programa The Shining Light pa trese e kosnan positivo, pa empower bo, pa motivá bo pa bo tambe bai pa bo soñonan. Anto mi ta kere ku un bia mas bo ta mira ata Riangelo por, dikon ami no por? Kòrda bon, den un temporada di pandemia, un hende ta habri un negoshi. Den un temporada di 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 kaminda negoshinan ta serando, e a dal un stap di habri di dje. Dos siman despues, nan a ser'é pa motibu di pandemia, ku di lockdown òf avondklok òf no me wèl, so bikos no ten metin ora, pero el a wòrdu será. Pero ketu bai e lokual ku ta karga den dje, E no a laga e no a lag'é lòs. Anto e ta un mucha hòmber tambe ku ta kere den Dios. Ta importante. Entonces abo tambe ku ta skuchando, ku ta mirando, no permití nada wanta bo. Bai pa lokual bo ta kere den dje. I di otro siman e ora ei, òf un siman despues, abo lo ta nos invitado den The Shining Light. Pa bo bisa, bo sa, m'a kuminsá, m'a dal e stap, mi ta bende kos na kas, mi ta traha pastechi, mi ta hasi kiko, m'a disidí ku mi ta bai hasié mas grandi, m'a kuminsá un negoshi. Anto bo tambe ta shine, pasobra ora ku bo yega un kaminda, manera nos sema bisa hoy, sema manda bisa hoy, ora ku abo yega, nos tur a yega, pasobra bo ta un kaminda ku bo yuda otronan. Dios hasi bo best, no give up y bai pa tur locual cu bo sa cu Dios a pone den bo curason. Of no mi casa? Sí, manera nos lema di un di nos negoshinan cu ta bisa Another Direction. Nos no ta stop, pero nos a kies, nos a scohe pa bai den un otro direccion. Sigur, sigur. Abo tambe ta scohe awe pa bo bai den un otro direccion? Kico ta bo escoho pa awe? Kua direkshon abo lo tuma? Kua lo ta bo another direction? Sigur sigur. Estrik nos ta bay sera nos programa djawe nochi. Nos kima bo un bia mas danki. Danki di tabata awe esun ku a tuma tempu di subi pa tene nos un bia mas. E programa aki ta un programa ku ta wordo papia tur kaminda. Nos a highlight no algu un algun kos mas poko bo komo ta bisa no tin algu mas skondí mas. Hopi hende konosé e programa. Dus mi ta bisa bo like nos page anto share i share i share i share pa tur hende por skucha e lokual ku e hóbennan òf e hóbennan ku a binse ku nos programa i mas hende ku a subi e programa aki ta papiando. Pasobra bo tambe ta un lus. Anto sigui bria den tur lokual ku bo ta hasi. Felis anochi i ban bisa te otro siman ku Dios su poder. Felis anochi.